Hai bayap song norno hanya hai lam sogo ani TIPRASA JAITI channel ani o channel norok nai manai Tokno bahaikhe ru tei ma hai khlainai de sitok nini wak pon muikhatung thaikhtung bahaikhe khlai amnor bebak ani o channel ni bising de srung mannai tai tini kai ani broiler tok ni ang norno babo haikhe tini maintain khlai ang abo sanai tini o je broiler tok about 30 days inka tini 30 days kaka 30 days ni bisingo tabo dupor jora o dupor jora o borno bahaikhe maintain khlaina nang abo ang norno tini sawana haike norok ano video no choya kari naitong haike bayap song ang norno tini phonona to kha ora norok nukhana toiti saitongmani o toiti samani karon wngkha tabuk o dupor jora o ase kutung jorao o je syntax ni tui omo belai khitung thango karon ani oro to nukhung bokhorei abon bagai tebo tungoi thango abon bagai o tui no tisao direct haike bayap sonaro nugui mankhana tui ang je direct tui tisai tong tabu syntax o haipona a tui no noro direct ta khani di direct je tabu motor bai tisai tong nabo belai thanda belai thanda ni bagai direct tui borno ta khani di sekang nini syntax o dawoi na di ni syntax o dawoi na kha mane a syntax kisa tungoi tongma jorobla tabu kolma somoy a kolman bagai a tui syntax o thangani abo maintain thango motamoti tubu tunya thab thanda re mane thik thango abon bagai bayap song norok omo haikele maintain khlai tai oro norok nukhna borok emon kha kolomjak tongbai kha khwa saise tongmasio baksa adase sanani sakwring tongbai kha omo hai khlai khwasai tongmasio borok lengjang mani bagai obo odi porjorao noro omo hai khlai no nuknai noni tok rwkhang bo borok khwasai tongnai aphor rogo kono phan kai rok tok nok bisingo habai horpor ta khadi tok no engkai borok at kaisa horpor wngkhang kai brap ongoi yang thanglai khe dol thutai bano thui mano eba hidu stroke pano ongoi mano karon tungoi tongma jorao norok at kaisa tok nok bisingo habai horpor ongoi khangkai borok thui pano mane hidu stroke rok ongoi ba dol bai dol thutai pan thui mano karon lengi tongma jora boni bokhrogo kisa dukha mankhano borok thuio engkai tai kaisa kok hingkai dupor jorao tui jeske pan maintain khlaina nangnai tui nini batio tota tong kwrui abo nong jeske pan check khlaina nangnai tai batini tui tungui ja thang abo bo check khlaina nangnai tomani hanba dupor hingkai asuk satung jorao batini tui tungui ma thango o batini tui tungkhangka borok nangyango tai nangbo boni nangmani kamaya wngta abon bagai omo hai khlai maintain khlai di tai tebo norok no sajana hingkai fan jeske pan maintain tongna nangnai nini tok nogo fan tongkha hingkai soja khaiui tar di fan no bo ang norok no sawono norok nukhana anoro soja khai rwjakya mo direct soja khai rwjakya yango omo haikhe si kokoi khe rwjak soja khai rwkhangkai o je tok nok bisingni je gas tongmani a gas bo nongkhorya wngnai tai borok bo direct machawi tongnai hingke borok tebo sori khoti wngnai aboni bagai fan bo kuna khai rwdi mane kuna soja khai kuna nasikhoroi rwdi am haikhe se fan no chak di jate nokni gas bo fataro nohor thanai jat tai borok bo ni sago bo nangai tongnai jat omo hai khlaiui bayap song norok nukhana ani o tok nogo tini khai angbo emon khai biji wngkha tini nojorao ani daporogo sudu se oro tui kwrwikha norok naimano dapo tui kwrwikha ang check khainani ki salary thangmabai borok ekdom tui kangjak tongbaikha abon bagai ang tui se swkang rwima rwgranai oro bo kwrwikha o dapo bo oro bo tui paijak oro bo tui paijak je phungo thangpro phungo je riklangman tui abon bagai bayap song naitongni norok ani video choya kare
norok oro nukha borok no ang tui rwjak tini tui check khlaijak diporo aboni bagui tui paithangka phungni 6ta rogo tui rwmani wngna phungni 6ta tui rwkhangkai 3ta dapa hangka 100 togo tabuk borok 30 din kajak borok 30 din kajak 100 tok jodi 3ta dapa hangkai 10ta থেকে 11টা জোড়া বাড়া তৈয়া হংকা আং ফুঙ্গো যতই 2টা দাপা রেখলাঙো 2টা দাপার মানে বিসিঙব কপলংখাইনো রেখলাঙো হংকাই কপলংখাই রেখলাঙা বিসিঙব যত 2টা দাপা ব্লাংকাই 11টা ni bisingo check khlaina nangmani ang nogo korein bagui check khlaimalia hingke 11টা 11:30 10টা 11টা ni bisingo tui paikhenga tabuk tui mananya borok prai 1-2 ঘন্টা kahing dongo hingke 1-2 ঘন্টা tui mananya ni bagui borok ekdom tui kangjak laimajak nor nukhana tui borok busukai segui nungui tonglaikha oboni bagui no tui wngkha chini langma tui sara kebo thangui maya ba borok bo omo haino borok bo langma ganang ba tui ni borok bo boni sago manango ambagui ni hadi tui hingkai nungya tongui maya adale chaya tongmano phia borok no tui nung rui toni khangkai salcha salnai jor tui haino mo thangui tongui mano jodi ada chariyawi tui simi rui tong khangkai tamkha ba kisa bongni sak hamya rok simingnai ba bemar roima phno demis rok simingnai tobo thuya phia ba nung tui khani angkhale borok diposa chenanya 2 ঘন্টা 3 ঘন্টা bai thui thangmano borok je o ada chamani je busi hno a busi chamani abo boni bophayo thangui tongoyo tai totara rogo baksa kwchai toro karon busi wngkha karan ba hingkai a karan totoro kwchai tong hingkai totara boni ran sinai khatai so kutung jorao hama bo yang nai tongo ga hama dana na yang totara a kwchamani moro aboda jai khainai borok ambai control wngma yangai borok ulta khai philipano thui thangmano nung amo hai hingkai tok malik je tok rwnai bini belai loss wngnai karon 30 din kai tongo 30 din tabo bo prai 1.5 kg 1 kg 700 omo haing tongmai o jorao nini tok thui thangka kha busuk loss eba chaya klaiba aboni bagui amtui jorao hingkai tebo khel khlaidi jai khaina ta pokdi dipor jorao bishes khlai maintain khlaidi karon tabo o tungma jorao borno belai maintain khlaina nango karon borok hingkai ekdom tutukal borok bisik thandao bo tongmaya bisik kutungo bo tongmaya tungkha hingkai bo nung bono cooling ba thango telekar khainani byabস্থা ma khainai omo hai khlai kwbangma fan ni byabস্থা rok ma khainai hingkai thandari tongma jorao bo nung bulb ni byabস্থা ma khainai omo hai rok ani o video kwbangma upload khaijak tongo norok o description box o bo naimannai tai Tokno bahaikhe ada rok rwna nang bojaro ada rwna nang second days third days omo hai khlai days ni bisingo tam khlaina nang abo noro ani video ni bisingtwi srung mannai aboni bagui ani channel no subscribe khlaina ta pokdi tai share khlaidi nung dolongno ani channel ni bisingtwi khlai kwbangma srung mannai tai sungui bo mannai comment box o nor sungdi noni kono অসুবিধা রকম টংখা বা হাইকে রেখাইসানো বা বাহাইকে রেখাইসানো নগ রক বাহাইকে তাংনাই অম হাইরক যদি ওয়ান সুগৈ চাবি মাই আং তখাংকাই আনি কমেন্ট বক্স নর কমেন্ট খাই সঙ্গই মানো বেবাক ননা হামবাই।